хаалбыт саллаакка оһуокай махталлаах тылларын, барыбыт махталлаах тылларын. Сай аайы чэчирии турдуннары, эйэлиин ийэ сир чараҥары, күн кыайыы сарыалын сандаарбыт, саллааты айхаллыыр ыһыахпыт. Түһүлгэ киһи ветеран сэргэстэт сэрилиин, советскай буойуну уйдуу күөрэтиэҕиҥ дьол чороонун. Улуутан үбүлүөй параадын кэмигэр эйигин ахтабыт махтаныанаахтар. Кыайыы күнү күөх сыллар сыл аннараа өттүгэр олоххун уурбутуҥ бу кыайыы күнүгэр. Ол иһин бу бүгүн ыам ыйын халлаана үөрүүлээх уотунан эйиэхэ солуоттуур Аан дойду, эйэ, күн диэн этэр норуота уолбут ийэ сири тапталлаах уолчаана истэбит күн ахсын тыыннааххын эйэҕэ ыҥырар саҥаҕын. Дьордон биир сыл сэрии сайына, от ыйын өҥүрүк куйааһа, турунуҥ ийэ сир саҥата, аймаммыт мин сахамалааһа, Суһал хомуммут уолаттары, ыһыктаах батонка сүппүттэри, Манчаары эдэркээн сиэннэрэ кыргысхаан аттарын мииммиттэри, өстөөҕү соҕуруу солбура күндээрэр. Ол иһин мин кыайыы күннэри кэлэбин ааспыт көнөрүө, үйэбэр абыгар өй-сүрэх ылларан, уруй буоллун кыайыы күнэ, өспөт сүҥкэни кэриэс күнэ, айхал буоллун көҥүл күнэ. Барбыта ол өспөт сүҥкэни кэриэс күнэ, айхал буоллун көҥүл күнэ. Эҕэрдэ түгэннэригэр көрдөһүөҕүҥ Элгээйи нэһилиэгин администрациятын баһылыгар Миронов Александр Николаевичка. Бүгүн үөрүү күнэ. Ол курдук эмиэ айылҕабыт биһигини эҕэрдэлээн, бу хамыырдаан быйаҥ биэрэ турар. Онон ону санааҕа түһэрбэккэ, бүгүҥҥү күнүнэн эһигитини Кыайыы күнүнэн хаалбыт аҕыс бэтэрээммитин итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Кинилэр Кинилэр айылҕаттан уһулуччу доруобай буолан, өстөөҕү кыайан, ибилиҥҥи хадылы биһиэхэ үөрэ-көтө, биһигини такыйа үөрэтэ сылдьалларыттан биһиги эмиэ астынабыт. Ол курдук, кинилэр эмиэ үөрэ-көтө бу кэнэҕэски сылларга санааларын түһэрбэккэ, өссө даҕаны биһигини кэрэҕэ, үчүгэйгэ ыҥыра, сүбэлии-амалыы турдуннар диэн баҕа санаабын этэбин. Өрөгөй төлөннөөх геройбут уҥуоҕун бу кэмҥэ сибэкки кэрэтэ киэргэтэр, ол саха олоҕо эйэҕэ эрчимниир. Махталлаах ыччаттар, ыччаттары чочума чуумпуран, обелиск анныгар төбөнүтэн көтүҥ. Кыайыыны, эйэни уотунан уһааран, эргиннэн кэллилэр. Өлбүттэр сэрииттэн уруй буоллун кыайыы күнэ, өспөт сүҥкэни кэриэс күнэ, айхал буоллун көҥүл күнэ, бүгүҥҥү өрөгөй кыайыы күнэ. Чэйирэ ыччаттарбыт биһиги Буойуттарбытыгар махтал истиҥ бэлиэ советскай буойуну уруйдуу үөрэтиҥ кымыстаах чороону иһиэҕиҥ буруохтаах утаҕы сүрэхтиин нөрүйэн тураммыт биллибэт үктэри ыллары суллубут хотойуохтаммыт кэриэстээн эдэрдэр бу үөрүү кымыстыы көөннөрүн көрөөрү суорума суолламмыт уолчааны саханы аатырбыт саллааты Чээрэ, ыччаттарыныаҕай, кыайыыны аҕалбыт саллаакка оһуокай махталлаах тылларын барыбыт бараммат махталын. Үөрүүлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэ түлэтэригэр кыттыһыаҕыҥ биһиги сэрии ветеранытыгар Ефремов Николай Петровичка, пожалуйста. Күндү Нөмөһөрө олохтоохторо, олохтоохторо сэрии ветераннара уонна олохтоохторо сэрии тыыл ветераннара. Эһигини Улуу Кыайыы 50 сыл туолбутунан Биһиги Кыайыы туолбутунан ийэтин сирин буолла. Наһаа кыаҕырбыта, наһаа тупсубута, улукандаах олох убут наһаа сайдыбыта. Онон этиэм этэ, мин эдэр ыччаты доруобай буолалларыгар уонна чэгиэн чэбдик буолалларыгар, үчүгэй олохтоох буолалларыгар баҕарыам этэ. Уонна бу дьыл-хонук улаханнаах дьоннорбут сэрии кыттыылаахтара Улуулар үлэринэн дьыл-хонук өлөн-сүтэн аҕыйаан эрэбит. Манна ити биир-икки киһи кэлбит. Манна улаханнаах дьоннор Афанасий Минаков, Павел Михалев курдук чугуй дьоннорбут, Григорий Оков курдук Онно миигин кытта бииргэ үлэлэспит дьоннор Обокумов Николай Петрович курдуктар уонна оннук-оннук элбэхтэр бары өлөн-сүтэн дьыл-хонук диэбит курдук оттон бириэмэбит кэлэн иһэр. Оннук да буолуохтаах дьыала. Онон мин баҕарыам этэ баҕарыам этэ Сэрии буолбатын. Онно олохпут сайда, буккуллубут олохпут көнөрө буоллар, үчүгэй буолуо урукку бэскэ булаас курдук олохпут кэлэрэ буоллар үөрэн көтүөм этэ. Элбэх сиэннэрдээх киһи билиҥҥи олоххо ытырыктатабын, олохпут кытаанах. Ону булааны биһиги ветераттар курдук үлэ үөһэ түһүөххэ наада. Олоҕу үлэ көннөрөр. Туох бар сиэннэрим, туох бар оҕолорум бука бары үлэ үөһэ түһэллэрэ буоллар олохпут сайдыа этэ уонна олохпут бөҕөргүө этэ. Онтон туран этиэм этэ сэрии буолбатын, халламмыт мэлдьи ыраас турдун. Онон күндү табаарыстар, улуу бырааһынньыгынан өссө билэтэбин Ура хаһыытыаҕыҥ! Уонна биһиги манна бары баар буоллар За Сталина, за Родину! Вперед! Ура! Ветераннар, ветераннар эһиги уот сири умаппыт сулустара, кырдьаҕас саллааттар эһиэхэ аан дойду баараҕай албанаата.